Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los mus tham txog me ntsis teeb meem xov xwm los yog xwm tias hais txog tej kev ua luam yaj yeeb txhaum cai uas tshwm sim nyob rau ntawm peb sab Nyab Laj teb no, thiab peb yuav ua li cas thiaj li tsim tau peb tus kheej kom nws tsis txhob los mus ua luam yaj yeeb txhaum cai thiab raug ntes zoo li yav tag los lawm. Lub caij nyoog no kuj yog lub caij nyoog uas muaj kab mob COVID-19 ntau heev kawg nkaus, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los yeej ib yam, ntsib txoj kev txom nyem, kev tshaib kev nqhis, daim tshiab tsis tau nrog luag hnav, plua qab tsis tau nrog luag noj, nyiaj txiag tsis tau nrog luag siv. Yog li ntawd, muaj ib txhia kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb no, lawv thiaj li txiav txim siab los mus ua luam yaj yeeb. Yog li ntawd, txoj kev ua luam yaj yeeb, nws yog ib txoj kev uas txhaum loj tshaj plaws, thiab yuav ua rau koj tus kheej tuag tau, los yog hais tias koj tus kheej raug kaw nkuaj tau. Vim li cas kuv thiaj li hais li no? Txoj kev ua luam yaj yeeb txhaum cai, twb hais tias yog txhaum cai lawm ces yeej txhaum cai nyob rau lub teb chaws ntawm no. Lub caij nyoog uas koj mus ua luam yaj yeeb txhaum cai ces zoo ib yam uas koj mus cuab nag cuab noog uas nws twb muaj ib txoj kab tuaj, es koj twb muab koj rooj ntxiab coj los mus cuab rau hauv lawm. Yog tias tus nag no tsis tuaj no ces koj rooj ntxiab yeej tsis mag, tab sis yog tias tus nag no tuaj no ces koj rooj ntxiab yeej tsuas mag xwb xwb li. Thiab tias hmo no tsis tuaj, koj tsis rho koj rooj ntxiab, tag kis hmo nws yuav tsum tuaj xwb xwb, yeej tsum mag xwb xwb. Ua luam yaj yeeb txhaum cai los nws yeej zoo ib yam ntawd thiab. Luag yog lub teb lub chaw, luag yog nom luag yog tswv, luag yeej paub zoo hais tias koj ua luam yaj yeeb los tsis ua. Lawv yeej soj koj los ntev mus los lawm, thaum uas lawv soj tau koj, ces lawv mam li ntes koj. Thaum lawv ntes koj, txawm tias koj yuav tau npaum li cas yeeb, koj muab ntsaws zoo npaum li twg, lawv yeej paub, lawv yeej fawb tau. Vim li cas? Vim yeej muaj tus tib neeg nws qhia los nws piav rau nom tswv tub ceev xwm paub tias tus neeg no ua luam yeeb lawm, ces koj yeej tsis dim li. Txoj kev cai txhom plaub txhom ntug ua luam yaj yeeb nyob rau ntawm peb sab teb chaws Nyab Laj nej yeej paub zoo tias yog ib txoj kev uas nruj tshaj plaws. Thaum uas lawv ntes tau lawm, nqa tsawg nqa ntau los yeej yuav tsum tau kaw nkuaj, tsuas yog tias lub txim hnyav thiab txim sib los yog ua kaw nkuaj ntev los yog kaw nkuaj luv xwb, mas nws yog ib txoj kev uas txom nyem rau ntawm nej lub neej kawg nkaus thiab peb lub neej kawg nkaus. Nco qab ntsoov hais tias peb tshuav poj niam me nyuam, tshuav niam tshuav txiv, tshuav kwv tshuav tij, ua dab tsi los maj mam xam maj mam npaj es tsis txhob los mus ua tej yam uas yuam siab kub kub. Peb xav tias peb yuav tau zoo noj tau zoo hnav, ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum tau siv dag siv zog, thiab peb yuav tsum tau siv hlwb los yog koj tsum tau muab koj txhais tes coj los mus khwv. Thaum koj khwv tsis tau noj nyob rau toj siab, ua tsis tau liaj teb txaus noj txaus haus lawm, koj yeej meem mus khwv nyob rau ntawm company, koom ti, los yog mus ua mab sua zog. Hnub no tsis muaj, tag kis koj yuav tsum tau txaus noj txaus haus xwb. Txhua txhua txoj hau kev nws yeej muaj nyob tos koj, tiam sis ua li cas koj ho tsis los mus nrhiav txoj kev zoo txoj kev yog, es ho mus nrhiav txoj kev yuam txoj kev txhaum thiab? Peb kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus nco qab ntsoov tias lub caij nyoog koj muaj poj niam me nyuam, muaj kwv muaj tij lawm, koj mus kaw nkuaj yuav ua rau lawv ntsib kev txom nyem tshaj thaum koj tseem nyob. Tshwj xeeb yog ib co kwv tij nyob tau ntawm ze ntawm peb ib thaj tsam no. Lub caij nyoog uas tus txiv los mus raug kaw nkuaj lawm, cov me tub me nyuam nrog rau nws tus poj niam thiab nws niam nws txiv nyob zoo ib yam ib tug neeg tu teg tu taw uas nws tsis muaj ib txoj hau kev li lawm. Zoo li koj yog tus coj, tus noj, tus ua, zoo li koj yog ib tus txiv, yog lub taub hau, thaum koj ploj ntshis mus lawm, lawv tsis pom qab nyob, tsis pom qab ua dab tsi. Lawv lub neej ua tiag txom nyem tshaj qhov uas thaum koj tseem nyob. Yog li ntawd nco qab ntsoov hais tias txoj kev ua luam yeeb txhaum cai, nws tsis yog ua rau koj nplua nuj thiab koj lub neej zoo, nws tsuas ua rau koj lub neej ntsib kev txom nyem thiab ua rau koj lub neej tawg mus xwb. Nco qab ntsoov li ntawd. Nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj no, lub caij nyoog muaj kab mob no xwb, txhua txhua lub xeem, txhua txhua lub sij hawm, cov tub tshaj xov xwm nyob rau ntawm sab Nyab Laj teb no lawv yeej tshaj ua ntu zus los, yeej raug ntes tag li xwb. Cov kaw mus tag ib sim neej los muaj, cov kaw mus kaum tawm lub xyoo los muaj, kaw plaub tsib lub xyoo los muaj, rau xya lub xyoo los muaj. Tiam sis nyob rau hauv ua cas yog peb Hmoob nkaus xwb, tsis muaj lwm haiv neeg. Vim li cas peb Hmoob thiaj li raug ntes, raug kaw, thiab ua luam yeeb txhaum cai? Vim peb Hmoob tsis tau muaj txoj kev txawj ntse. Peb xav hais tias lawv tham, peb hnov ntawm pob ntseg xwb, tej zaum yuav tau noj zoo li qhov uas lawv tham ntawd, ces peb thiaj li tau muab ib pob nyiaj coj los mus yuav seb peb puas tau muag tau me ntsis coj los rau peb noj thiab peb yug peb lub neej. Tiam sis koj tsis tau pom ntawm qhov muag txoj kev txhaum nws nyob rawv ntawd, Koj hnov Pob Ntsej hnov lawv tham hais tias ua luam yaj yeeb nws tau heev, koj yuav ib tej zaum koj yuav tau peb, los koj yuav ib tej zaum koj yuav tau 10. Qhov no yog ib txoj kev tuag. Nco qab ntsoov tias peb Hmoob yuav tsum muab xam tag mam li ua, es tsis xob ua tag mam li xam. Kuv vam thiab cia siab tias peb Hmoob txij hnub no mus yav tom ntej peb yuav tau rau siab khwv rau peb txoj kev khwv ncaj ncees. Ncaj ncees yog vim li cas? Ncaj ncees nws yog ib txoj kev khwv tawm los ntawm yus lub fwm thiab tawm los ntawm yus lub dag zog, yus lub laj lim tswv yim. Koj khwv tau ntau los yog koj li, koj khwv tau me los yog koj li. Luag nom luag tswv, luag teb luag chaw, yog koj tsis txhaum luag tsis muaj txoj cai yuav hais koj, luag tsis muaj txoj cai yuav tuaj muab koj khi los yog koj cab mus. Qee zaum luag ua yuam kev, koj yog ib tug tib neeg tsim txiaj rau nqe thiab ib tug tib neeg uas muaj peev xwm rau koj lub neej, tej zaum koj tseem muaj txoj cai yuav los mus qhia rau lawv cov ua nom ua tswv uas nws tsis paub txoj kev cai nyob rau ntawm lub teb chaws no thiab. Yog li ntawd nco qab ntsoov hais tias tshuav niam tshuav txiv, tshuav kwv tshuav tij, tshuav phooj tshuav ywg, peb yuav tsum nco qab ntsoov tias peb yuav tsum tau ua neeg zoo. Hnub no koj muaj ib pob nyiaj koj xav coj los mus ua lag luam raws li koj txoj kev txhaum plaub txhaum ntug, yuam cai, raug kaw nkuaj, koj yuav tsum muab koj pob nyiaj ntawd coj los mus yuav ib qho coj los pub rau koj poj niam me nyuam, coj los pub rau koj niam koj txiv thiab koj kwv koj tij noj ib pluag. Los yog hais tias koj twb muaj ib pob nyiaj coj los mus ua lag ua luam txhaum cai li koj, ua cas koj tsis muab koj pob nyiaj ntawd coj los mus ua lag ua luam raws li txoj kev txoj cai? Tej zaum nws tsis tau ntau npaum li qhov uas ua luam yaj yeeb thiab, tab sis tej zaum nws yuav pab tau koj lub neej mus tom ntej. Es koj yuav mus xaiv ib txoj kev twg, ib txoj kev tag kev cia siab ua dab tsi? Yog li ntawd peb yuav tsum nco qab ntsoov li ntawd. Muab tham li no tsis yog hais tias kuv xav phem rau nej txhua leej txhua tus, tab sis kuv xav hais tias thov kom peb tsum tsis txhob ua ntawd lawm. Ib txhia rau ntej kuj yog cov uas nyob ze rau ntawm peb ib thaj tsam no thiab. Kuv yeej paub hais tias peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus nws tsis yooj yim. Koj tsis khwv tiag yuav txom nyem tiag, koj tsis khwv tiag yuav khaub hlab tiag. Tiam sis yog koj rau siab khwv tiag, ua tiag koj lub neej yuav tsum caum cuag luag tej xwb, es tsis txhob xav txog txoj kev mus ua luam yaj yeeb. Koj xav tias koj ib ntsais muag xwb koj lub neej hloov pauv mus lawm ntau, ib ntsais muag xwb koj lub neej muaj kiag xws li luag tej, los yog tej zaum tseem yuav muaj tshaj tus neeg uas muaj tshaj koj ntawd thiab. Ib ntsais muag xwb koj muaj tsev pob zeb pob tsuas tag, ib ntsais muag xwb koj muaj tsheb zoo caij tag. Txoj kev no yog ib txoj kev tuag, ib txoj kev txhaum. Txoj kev ntawm koj, kuv qhia rau nej tias peb ua neej nyob, hnub no tsis tuag tag kev yeej yuav tuag, hnub no tsis txhaum tag kev yeej yuav txhaum, vim yus ua txoj kev txhaum cai. Hnub no txawm tias koj mus ua tau ib pob nyiaj coj los mus, tiam sis yog koj ua txoj kev txhaum xwb, los yog koj mus ua luam txhaum cai luam qab rooj xwb, ces koj txawm coj los mus ua tau ib lub vaj lub tsev zoo npaum li cas, koj txawm yuav tau ib lub tsheb zoo npaum li cas, qub neeg qub siab, qub dev qub ntxhiab, koj twb muaj lawm koj ua tiag xav muaj, koj twb zoo lawm koj ua tiag xav zoo. Yog li no, thaum koj muaj vaj muaj tsev tag lawm, koj muaj tsheb caij tag lawm, kuv yeej ntseeg tau tias koj yeej rov qab mus ua luam yeeb txhaum cai xwb xwb li thiab. Thaum uas koj twb muaj tag txhua tsav txhua yam, koj rov mus ua ntxiv, thaum ntawd koj tej txhua tsav txhua yam koj tsim muaj los yeej rov qab poob tag dawb dawb mus li xwb. Zoo li tus tij laug uas tij laug Tas Xeem Tsav na yom, tij laug Tas Xeem Tsav na, nws nplua nuj tshaj plaws thiab nws txawj ua hauj lwm tshaj plaws nyob rau ntawm lub huyện Mộc Châu ntawm peb Sơn La no. Nyob rau xyoo ntawd mas nws yeej yog ib tug tib neeg uas nws keej tshaj plaws, cov nom tswv nkaus twb rhia tsis dhau nws lub qhov muag thiab ntag. Tab sis tom qab no ne zoo li cas? Nws yuav tau vaj tse zoo nyob rau hauv nroog Hà Nội, nws yuav tau vaj tse zoo nyob rau pem toj siab ua txhua tsav txhua yam, tsheb loj muaj caij, tsheb zoo muaj caij, tsev loj muaj nyob. Qee zaum nws tseem hu cov tub hu nkauj nyob rau lwm lub teb chaws tuaj hu nkauj rau ntawm nws lub tsev ntawd los yog nyob rau nws hnub yug thiab ntag yom. Nws hnub yug ntag xwb nws yeej hu cov tub hu nkauj nyob rau lwm lub teb chaws tuaj hu nkauj rau nws lub hnub yug. Tab sis ua li cas? Thaum kaw tau dab tsi? Thaum kaw ces raug kaw nkuaj. Yog hmoov tsis zoo ces raug tua pov tseg, ntau heev lawm ces raug tua pov tseg xwb las. Nco qab ntsoov tias txawj npaum li cas los txawj npaum li tus tij laug no xwb. Nej cov na twb tsis tau paub dab tsi li, ua ib zaug me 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 xwb, ua cas txaus noj lawm. Lawv ua ib zaug tej tsheb thaum kawg lawv tseem tuag na. Ib ob tsheb lawv twb tuag na, ua cas ua me me xwb yuav cas txaus noj. Ua li ko xwb zoo dua nyob tsev ua teb na, es tsis txhob mus ua txoj kev txhaum cai. Tsis ntev ib rooj txhaum, tsis ntev ib rooj txhaum, es peb Hmoob yuav txhaum mus txog thaum twg? Ua li cas luag lwm haiv neeg ho tsis raug ntes, thiab ua li cas luag lwm haiv neeg ho tsis raug kaw nkuaj, tsis raug ua luam txhaum cai? Luag yeej ua los mas, tab sis luag ntse na. Luag yeej ua kawg na, tab sis luag ntse, luag muaj laj lim tswv yim, luag siv hlwb los coj mus ua, luag thiaj tau noj. Luag yeej ntse, luag yeej ntxias yus peb Hmoob tag li. Luag ntse luag ua tau, luag dag tias ua li ua li no, ces peb Hmoob hnov ntawm luag pob ntseg xwb ces peb Hmoob sawv los mus ua. Thaum peb Hmoob sawv los mus ua ces peb Hmoob thiaj raug ntes lawm. Yuav tsum tau xav tias txoj kev txhaum nws tsis yooj yim ua. Yog yus ua lawm yuav tsum ua twb zoo saib, yog yus ua tsis zoo saib zoo li rooj ntxiab yuav tsum mas yus xwb xwb li. Muab tham qhia rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias peb yuav tsum hloov pauv peb tus kheej los yog peb hloov pauv peb lub neej mus ua ntej ntawm peb yuav txoj kev txhaum na mas. Ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm tseem los mus koom nrog kuv thiab. Ntawm no kuv kuj tsis yog tias los mus qhuab qhia rau leej twg, kuv tsuas yog los mus tham qhia kom peb Hmoob ceev faj txog peb lub neej thiab nco qab ntsoov tias peb txoj kev khwv nws tsis tag rau txoj kev ua luam yaj yeeb. Es ua tsaug ntau ntau.